Hello, my amazing people. Welcome back to our channel. Thank you for your support. Thank you for helping us to share. Thank you for helping us to subscribe to this channel. Thank you for liking this channel. Really, this channel is growing all because of you guys. Thank you very much. As you all know, here we give you latest gist about celebrities. We give you things happening around the world. Here we give you hot. Like here, we dey give you raw, you know. So my people, I don come again o with another tori o, my people. Una know say as I dey hear am, na so I dey come bring am here. Make e no come be like say the market, e no dey sell, my people. Wahala be like bicycle. My people, another one don come o. This our online in-law. How we go do their matter now? How we go face them? You cannot please them o, because e get some wey dey understand, e get some wey no dey understand. E get some wey get positive vibe and some wey get negative vibe. You understand? E get some now, they just dey support Judy Austin, the way they take carry Judy Austin for back, no be small. And e get some na so they still take carry Yul Edochie. While some just still carry May, you understand? Na so the party just be, my people. E be like party wey dey run for Nigeria o, PDP, APC, all of them. Na so e be so, my people. This matter tire me o. Today, my people, wetin carry me just come, make I just knack the nail on the head, my people. Na about May Edochie sister, wey dem dey call Adaobi, na carry me come, my people. See matter. They just dey go down one comment section, go just dey insult am, my people. Can you imagine? How, wetin una want make person do? They go dey tell that one say, "You no dey talk to your sister." Hey, my ma, I no know where I wan talk this one go, but I need to talk about her. They say, "You no dey talk to your sister." They dey drop me full comment for her comment section for her IG. Say, "You no dey talk to your sister. Make she arrange her home. Make she make her home peaceful." Hey, my people, how una say make May take make her home peaceful, my people? Una hear one day say before Yul Edochie go marry this Judy Austin, now before he go borrow in-laws, go take marry Judy Austin, now go Judy Austin village, go hire people, go take marry am. Una don see say Yul Edochie come out one day, come talk say this woman na bad person? No be interview wey we see wey he dey praise him wife, say if no be wife, he no dey where he dey. So he marry at a early age, and that him wife, na be consoler, na be this, na be him supporter. No be, he say na be number one fans. So which time we come take hear say May na bad head to am, my people? When people now, online in-laws don dey change the matter now, say May no dey focus on the marriage again. If na your sister dey do this thing, make I ask you, your sister na dey do this thing, how you go feel, brother? How you go feel, sister? When you now just dey, you know, you wan kill this woman, una wan make una give am depression. How she go take arrange her home? They say make she suffer o, make Judy Austin no take over. If Judy Austin wan take over for me, make e take over now. Huh? They say na stick wey they take beat first wife, na they take dey beat second wife. Na they go still, you understand? So wetin a man wey say first wife no good, e go see am for second wife body now. Second wife go still show am, na so e still be. My people, una dey see the matter wey just dey so, the thing just dey touch me say, why e be say May wey we suppose dey console, May wey we suppose dey, you know, dey sympathize with, why e be say na we still dey use our mouth still dey go dey destroy am? Wetin una expect make the woman do? They say she dey come out online, come dey dance, na so she come go dey unbox things. She no even dey hide for her to face her problem. She dey come social media, come dey open things, come dey do. My people, I no understand. Do you people know that depression is real? How una wan make that woman take do? Make e come out, make e come dey cry. Then una come dey tell her say, "Take heart, take heart." No. She is doing the right thing, my people. Huh? She dey try to pass depression. Depression no good o. Depression dey cause sickness o. Dey say sickness dey cause madness o. Depression na sickness before. E dey cause madness o. Depression dey kill o. Una no see Ada wey die that day? Na depression, everything na cause her own o. That Nollywood actress. So my people, this thing just really touch me. Now I just say, my people, make I come carry am come tell una say this online in-law, at times I no dey understand them again. We just dey, you understand? Me no dey the path wey no dey straight. We dey straight. All those women dey go bend, dey go left, dey go right. I no understand am. Make dem dey one path. Make dem leave May Edochie, make she suffer, enjoy this her birthday wey dey come. Make dem no dey disturb her and disturb her family again, because she no cause anything. Because we no hear now, up till now, and I believe say if na May do something now, this Yul Edochie for don run come out. Even when people dey answer, he say, "Yes, yes, the family is okay, and we have sorted everything. My wife understand." Oh, if na him, the Yul Edochie, his sister go understand. So my people, make we not just dey bias, make we not dey do like that, because I no really see wetin this lady do. She even drop video where she for dey talk say even people, she don fit address this matter. My people, I go drop the video for una, make una watch am in case una never see that video when she for talk am with her mouth sef. Say people even still dey drop for her comment section say she no focus on my marriage, she no repair her marriage. How she go take repair her marriage? They say you can force the horse to the stream, but you can't force it to drink water. My people, how una say make e take do am? Make e draw rope for Yul neck, say, "Come house, come house." Na wetin dey person mind, na person dey do o. Because if e no dey that man mind before, e no go go do this thing. At least you dey do, dey come. E just say e no dey do again. E just wan, e say e wan hold to e responsibility. Abi una no hear? Even im brother even confirm to us say since Yul say to marry May, to marry Judy Austin, na be to dey hold to im mistake. Na adult, dem no go fit talk to am. So my people, wetin una expect? Na so the matter just be, my people. Abeg, my brother, abeg, my sister, abeg, auntie and uncle. If you just dey come across my channel today for the first time, abeg, do a sister a favor. Make you hit on that subscribe button. Put the post notification bell on so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. I swallow for una. My returning subscriber, I will not take your love for granted. Thank you very much for the love and support on this channel. Abeg, keep on sharing the video, like, drop una comment what una think for this matter. Una feel say online in-law, wetin they just do so, they do am right or they do am wrong? My people, wetin una think for this matter? Because this matter just touch me as I dey see am so. Say e no good make they go dey attack May, attack his sister for their comment section. Say she just dey jump around IG, dey jump for the social media. She no go focus on her marriage, how e go take work. Wetin una say make the woman do? I tire, my people. Make una drop una comment for the comment section. Maybe na me just dey talk my own. You know say everybody dey entitled to his or her opinion. Make you drop your own, make you tell me wetin you too still think. And I go see una for my next video. Make una stay safe o. Na bye bye o. I saw a few comments, some people saying May is using this to cash out and all of that. And I'm like, okay, it's fine. It's fine. I'm cashing out, right? I don't wish this upon my enemy, if at all I have any. I don't think I have enemies, but if at all I have any, I do not wish this upon them. You know, depression is real, and there are different stages of depression. You know, for me, rather than dwell in depression, I decided to pick up the pieces of a beautiful world that I had, a very beautiful world, an amazing one that suddenly shattered, that suddenly crushed. I decided to pick up the pieces and try to move on rather than dwell in depression. It's not been easy. It's not been easy. I'm glad that I look happy. I appear strong to you all. I'm glad that I'm happy, really. I'm glad that I'm able to go out there and do stuff. In fact, I'm even amazed. I'm surprised at some of the things I do, you know. But it's all because of the love. I'm telling you, it's the support. It's the support from my family. It's the support from you guys. You guys have been amazing. The love is massive. These are the things that have kept me going. Honestly speaking, some people say I inspire them. Some people say I motivate them. But the truth is, it's you guys that have inspired me, you know, because I didn't see all of this coming. I didn't see all of this coming. So many people are not as fortunate as I am. I look up to, you know, I see my kids. I decided to put myself together because of my kids. I needed to be strong for them. I needed to be there for them. So I need your prayers. Keep sending in your prayers. There is nothing God cannot do. He's watching and he'll fix everything. I know. It's just a matter of time.